Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to session 1C entitled Enabling Mechanism and Comprehensive Package for Equitable Education. I am Janelle Bab. I'm Regional Advisor for Education for Health and Wellbeing in UNESCO Bangkok office. I'm very pleased to be the moderator for this event. Let me now introduce you to our distinguished speakers, and I will be introducing them to you in the order in which they'll be speaking. First, we have Ms. Erin Tanner, who is Education Specialist currently working with the UNICEF Regional Office for East Asia and Pacific. There, her work focuses on issues of education quality and equity in primary schools, including issues of learning assessment and curriculum. She also works on issues of inclusive education for children with disabilities, multilingual education, and digital learning platforms. Our second speaker is Mr. Supachuk Piasant, who is a school principal at Ban Hawai Rai Samaki School, located at Chiang Rai, Thailand. The school is under the Dwai Tung Development Project of Mue Phua Lang Foundation. Students in this school are mainly from the minority ethnic groups in the north. Our third and final speaker is Ms. Beatrice Strong, who is Divisional Director, Curriculum Planning Development 2 at the Ministry of Education, Singapore, where she oversees the national curriculum for Singaporean schools. An educator by training, Ms. Chong has also served as a school principal twice, both secondary school level and a junior college. She also has policy-making experience, having worked in the Educational Policy Branch, the Planning Division of the Ministry of Education. Before we turn over to our speakers and their presentations, I'd like to remind all of our online participants that the Q&A will begin directly after the session ends. Online conference participants are invited to send your questions in via the Q&A chat box available on the conference website. As we begin our presentations, let's first start to Ms. Erin Tanner of UNICEF. Erin, please, over to you. Hello, everyone. Thank you so much for inviting me here today. I'm very happy to be here with you. Today, I'll be sharing with you some of the key messages on assessing learning during the COVID-19 pandemic. And these key messages are developed as part of a global guidance note on assessment that was developed by UNICEF. So here we go. So first, I'll talk a little bit about the challenges for assessment in the COVID-19 pandemic. And as we know, the challenges are numerous for students, for teachers, for schools, and for policymakers. And so what are the key challenges really facing students now in this crisis? I think the first real challenge is that students are being asked to learn independently, and that assumes that they already have a certain level of ability for autonomous learning. And as we know, a lot of children, particularly the youngest children, have not yet developed that competency, and so still are very reliant on teachers and the formative guidance and feedback from teachers to learn. And so what does that mean for students? It really means that during this time, during this school closure period, there will be a loss of learning. Students are very likely not to be able to maintain their current levels of learning. And particularly, they're not able to gain new skills without that daily interaction and iterative feedback from teachers. So that's the first real challenge, I think, for students. The second major challenge for students is really related to the high stakes assessment. As we all know, high stakes, particularly end of cycle assessments, play a critical role for students' future academic progression. And the changes and difficulties in this current dynamic of school closures are creating a lot of stress and anxiety for students about what the lack of normal assessment procedures means for their academic progression. So I think that's another major challenge. So overall, students are really facing a kind of a risk of losing a lot of their learning ground that they've covered so far this year. Now, teachers as well, they are facing a major challenge or a whole set of challenges. Teachers are being asked to
develop new protocols for assessing students. They're often being asked to use modalities that they've never used before to assess students using online platforms, to assess students on radio, and oftentimes they don't have the competence nor the preparation to enable them to put in place those procedures. Additionally, teachers are working from home, and the resources they need to develop these new assessment procedures are often not available to them at home. And they also may be facing their own challenges managing their children's learning and their own stress concerning COVID-19 pandemic. So teachers are facing a whole host of challenges. Schools as well are facing similar challenges because even though they're closed, ministries of education are asking schools to put in place assessment procedures, to put in place different kinds of distance learning programs, to hold teachers accountable, and also to already start thinking about assessment procedures for the return to school. So schools are under quite a bit of stress as well. And of course, at the policy level, ministries of education have never seen such a crisis. This is an unprecedented situation where all schools close for such an extended period of time. And so they're being asked to put in place distance learning programs where none may have existed before. And they're facing a whole host of serious policy challenges where they have to make decisions about assessment, which are very political and very sensitive. And so they're making these decisions at various levels in terms of how to continue assessments, whether to continue assessments, what channels to use, or whether to cancel or postpone assessments. So there's a lot of challenges, I think, facing all levels of the education system during this time concerning assessment. And so what can be done? What are the priorities and the key messages that countries should consider? So the guidance note prepared for UNICEF by UNICEF presents a series of priorities. And then I'll also talk a little bit specifically on formative assessment, which is one of the key priorities for assessing during this time. So I think the very first priority is that all education stakeholders at all levels, at the policy level, teachers, students, even parents, really need to reduce their expectations for what and how much children can learn during this crisis. As already discussed, children really can't be expected to learn at the same level through distance learning as they would during the normal school day. And so what that means is that we really need to keep all assessment stakes low. So any kind of high stake assessment is going to be very difficult for children during this time because of that learning loss they've experienced, because of the stress. And so really, we need to give our students the best chance possible to succeed on assessment. So we really want to keep the stakes low and adjust our expectations. That said, we also need to prioritize assessment during this period because it's really important to continue to monitor learning throughout the crisis. Now, that doesn't mean that we need to measure and track learning outcomes at a systemic level throughout the crisis because that may not be possible. However, we need to keep monitoring learning at the formative level, but also monitor the effectiveness of these distance learning programs. Are these programs actually helping students to learn? And if not, how can we adjust the programs to improve learning? And this kind of monitoring can be done lots of ways. We've seen lots of countries in East Asia and Pacific use rapid SMS surveys to send out to parents to gather data on what's working and what's not working and how children are learning at home. The online platforms can also be used, and even in smaller communities, just phone calls can be used to track learning to some extent. Now, in all of the
recommendations we make on assessment, it's really critical that equity considerations are taken into account, and that equity remain at the core of any decisions that are taken. Because as we know, when planning alternative assessment methods, particularly if they're using technology, some children, particularly those from the most marginalized groups, may not have equal access to those platforms and to those channels. So any kind of discussions and decisions about what assessment methods to use, particularly when it comes to academic progression and high stakes assessments, equity considerations must remain paramount, to ensure that children from the most marginalized groups, who are already at the most risk of dropping out of school or facing learning loss, will have equal chance to succeed on any kind of alternative assessment procedures. And the same goes for quality when it comes to alternative assessment procedures. Now is not the time, for example, to put all examinations online for the first time. If systems and quality systems, reliable systems, don't already exist to do assessments online, this is not the time to put them in place. Quality requires that they've been tested assessment procedures, that students are familiar with the testing procedures, and that they're able to succeed on those assessment procedures. And there's also a lot of fairness concerns. If new assessment procedures are put in place, then it needs to be ensured that they're fair for all students. So if equity and quality challenges can't be addressed in temporary assessment procedures, it's probably better to postpone or cancel assessments until a time when those plans can be effectively carried out. And then lastly, the data collection that's not essential, for example, collecting data for international, regional, or national large-scale assessments, that kind of data collection should not be prioritized and should really just be postponed until a more appropriate time. But now when it comes to formative assessment, because of the challenges in high stakes and summative assessment at this time, formative assessment is really, really critical to ensuring children's learning. Formative assessment is critical in ensuring that kind of formative feedback for students that enables them to learn. And teachers may have a wide range of experience with formative assessment. In some countries, formative assessment is very well established, and there's very formal systems actually for formative assessment. There's even data that's collected from formative assessment at the national level. However, in many countries, teachers are not well prepared for formative assessment, and those kinds of formal systems don't yet exist. And so in those countries, additional attention is needed to ensure that formative assessment is included in all kinds of distance learning programs. And there's different ways that this can be done. Many countries are using very simple channels for formative assessment, whereby teachers will actually just call their students on a mobile phone every one or 2 weeks to check in and ask if there's any questions or if the student's having any trouble, maybe to do some quick back and forth questions. And those kinds of formative assessment techniques can really go a long way in improving the effectiveness of distance learning programs. Other countries are also using online platforms for formative assessment, whereby students and teachers can chat either on video or just by texting. And that's also very effective. And so I think there's some key considerations that ministries need to consider at the national level on ongoing distance learning programs, to reflect a little bit about whether existing distance learning programs are collecting formative assessment data. Are teachers reviewing students' work in these distance learning programs? And if so, how are they doing that? Are they doing it online? And is it working, the
formative assessment techniques, and what tools are they using, and is the techniques they're using credible? Is it fair? Are they reaching everyone? So these kinds of questions really need to be considered by policymakers, so that they can provide clear guidance that mandates teachers to use formative assessment during this time. And in some countries, are actually using formative assessment data as a way to promote and make decisions about students' progression. So that's another option as well. And then, of course, all of these recommendations and all of these priorities really require support for teachers. And we can't emphasize that enough. Teachers are really facing a lot of challenges on it, even in normal times, but now they're really facing significant challenges. And so if we want them to put in place meaningful formative assessment techniques, they really need clear guidance and support from national level and local level. So ministries need to reach out to teachers to see what kind of training and support they need, and how that training can be provided, and what kinds of tools and materials and support at a practical level they need in order to advance formative assessment. So teachers really should be seen as the key partners in assessing learning during this crisis, maybe more than ever. And then just lastly, the assessment should also maintain its place as a key pillar in education. And we all know that it is a key pillar, but upon the return to school. And of course, once children go back to school after school closures, which is imminently happening in many countries in the region now, assessment needs to be considered carefully, because again, we need to continue to keep the stakes low for assessment for at least an initial period. When teachers and students return to school, they'll come with lots of questions, and probably a lot of anxiety about how to resume normal instruction after such a long school closure. And so especially in areas that have been very hard hit by COVID, there may be a lot of stress in the return to school. So teachers and students need to be given a kind of a grace period of a few months where they can adjust to the new normal, as we're all calling it. And during that time, during that adjustment period, assessment, particularly formative low stakes assessment, should continue to play a role to kind of diagnose how much learning has been lost, where children are, and to identify those children who really do need additional support and catch up after their time away from school. And so schools, as they reopen, should really be considering how and what kind of additional support teachers should be giving to children that have fallen farthest behind. What kinds of catch-up programs are they going to put in place? How the effects of school closure impacted students' learning? And how can schools prepare teachers to prepare those assessments and prepare the interventions to target their learning losses? So that's just a plea that in those first few months back at school, that assessment maintain its essential but a little bit alternative role in this crisis. And so those are the main messages from this guidance note that's been prepared. And I'm very happy to share it with anyone who's interested. I've put my email here. And I'm very happy to have been here today. So thank you again for the invitation. And I look forward to the discussion. Thank you very much. Thank you very much, Ms. Tanner. For our next speaker, Mr. Supachuk Piasant from Buan Hai Rai Samaki School, Thailand. The floor is all yours. กับเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาที่เคารพทุกท่านนะครับผมสุภโชคปิยสันต์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีนะครับโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตชายแดนนะครับวันนี้จะถือโอกาสได้แลกเปลี่ยนบทเรียนในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมาซึ่งในประเทศไทยเองก็รัฐบาลต้องการให้เด็กได้เรียนรู้ไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญนะครับก่อนอื่นผมอยากให้ได้เห็นพื้นฐานของชุมชนของ
ที่โรงเรียนตั้งอยู่นะครับโรงเรียนอยู่ในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายแล้วก็อยู่ติดกับเขตพม่านะครับชุมชนที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ก็ประกอบด้วยหลากหลายเผ่านะครับเป็นชาวเขาเผ่าต่างๆเป็นมูเซอร์เป็นอาคาเป็นไทยใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะครับด้วยความที่หลากหลายเชิงวัฒนธรรมนะครับแล้วก็ความไม่พร้อมของเด็กนักเรียนบางส่วนก็มีความพร้อมที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการเข้าถึงบทเรียนแต่บางส่วนก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือจากโรงเรียนมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ทำให้โรงเรียนเกิดบทเรียนในการจัดการศึกษาที่เหมาะสมกับเด็กกลุ่มนี้นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับผมก็ได้มีโอกาสติดตามลงไปดูกระบวนการเรียนของเด็กนะครับช่วงแรกประเทศไทยก็ให้เด็กๆเรียนโดยใช้ทางไกลนะครับทางทีวีทางโทรทัศน์ทางไกลแล้วก็พบว่าเด็กบางส่วนก็สามารถเรียนได้แต่บางส่วนก็ไม่สามารถที่จะเรียนได้อย่างภาพนี้ก็เป็นเด็กนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมในการที่จะเรียนที่โรงเรียนที่บ้านของตนเองนะครับเด็กบางครอบครัวก็จะมีอยู่กันหลายคนแล้วก็มีต้องใช้เครื่องมือหลายชิ้นในช่วงแรกๆเราก็พบว่าเด็กนักเรียนยังไม่เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับก็จึงต้องกลับมานั่งพูดคุยกันในกลุ่มคุณครูนะครับเราให้คุณครูลงพื้นที่สำรวจแล้วก็พบปะกับนักเรียนนะครับซึ่งคุณครูก็ให้ความทุ่มเทแล้วก็เข้าไปพื้นที่เพื่อจะได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับจุดนี้ทำให้เราตระหนักว่าการที่ผู้บริหารโรงเรียนและคุณครูได้เห็นสภาพที่แท้จริงและเข้าใจเหตุการณ์นั้นนะครับจะช่วยให้เราสามารถวางแผนจัดการเรียนการสอนได้ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนเกิดกลยุทธ์ที่สำคัญในการที่จะจัดการเรียนการสอนให้เด็กกลุ่มนี้เกิดขึ้นอยู่ 3-4 ประเด็นที่อยากจะแบ่งปันนะครับกลยุทธ์แรกในระดับโรงเรียนเราพบว่าในการจัดการเรียนการสอนสถานการณ์โควิดเนี่ยโรงเรียนจำเป็นต้องมีการปรับหลักสูตรนะครับให้สอดคล้องกับความต้องการและบริบทของผู้เรียนนะครับเดิมทีเราอาจจะใช้หลักสูตรจากส่วนกลางที่เป็นเนื้อหากลางๆแต่ในสถานการณ์แบบนี้โรงเรียนจำเป็นที่จะต้องคัดเลือกเนื้อหาที่จำเป็นจริงๆนะครับที่จะเอาไปใช้กับเด็กกลุ่มนี้ได้นะครับต้องสอดคล้องกับชีวิตประจำวันแล้วต้องมีการบูรณาการเนื้อหาสาระข้ามวิชาต่างๆอย่างสอดคล้องและเหมาะสมนะครับเราไม่สามารถจะแยกเรียนรายวิชาต่างๆให้ออกจากกันในขณะที่เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งสถานการณ์ที่เป็นพหุวัฒนธรรมหรือความขาดแคลนของเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องให้สอดคล้องกับสังคมวัฒนธรรมและบริบทของพื้นที่รวมทั้งมีการยืดหยุ่นทั้งวิธีการเรียนทั้งเวลาเรียนทั้งสถานที่เรียนรวมทั้งการวัดและประเมินผลของเด็กนักเรียนที่จะเกิดขึ้นในช่วงการเรียนการสอนในช่วงโควิดด้วยนะครับสถานการณ์แบบนี้ถ้ายังคงต่อเนื่องเนี่ยผมว่ากลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราต้องใช้ประโยชน์จากทรัพยากรในพื้นที่ทั้งในแง่ของแหล่งเรียนรู้หรือว่าเรื่องของผู้สอนที่อาจจะเปิดกว้างไม่เพียงแต่ว่าจะต้องรอการจัดการเรียนการสอนโดยโรงเรียนโดยครูเท่านั้นแต่ชุมชนหรือปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสหนึ่งที่โรงเรียนจะเสาะแสวงหาแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะครับส่วนกลยุทธ์อีกประการหนึ่งที่โรงเรียนจะต้องเข้าไปดำเนินการก็คือเรื่องของการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอนะครับเราพบว่าการในช่วงโควิดทำให้คุณครูหันมาตอบตัวเองว่าจริงๆเราสอนให้เด็กรู้หรือว่าสอนให้เด็กได้เรียนรู้กันแน่นะครับคุณครูเริ่มสนใจที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นกระบวนการของการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาสนใจ learning process นะครับเรื่องการฝึกตั้งคำถามการสืบค้นการนำความรู้ที่ตนเองได้ค้นพบมาสรุปเป็นความรู้แล้วก็มีการคิดสร้างนวัตกรรมจากปัญหาที่ค้นพบนะครับแล้วก็เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองแล้วก็สร้างทางเลือกที่จะทำให้เด็กได้เข้าถึงช่องทางการเรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะเรียนจากชุมชนอาจจะเรียนจากอินเทอร์เน็ตถ้าคุณไหนที่พร้อมนะครับ
หรืออาจจะต้องอาศัยคุณครูเข้าไปถึงพื้นที่เพื่อที่จะให้เกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลายอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์สำคัญประการหนึ่งที่โรงเรียนได้ดำเนินการแล้วก็คิดว่าเป็นข้อแรกเปลี่ยนที่อาจจะฝากทุกท่านลองพิจารณานะครับอีกประการหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์สำคัญนะครับที่โรงเรียนใช้ในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กนักเรียนด้อยโอกาสในช่วงโควิดก็จะเป็นเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองในชุมชนนะครับให้เขามาอาสาสมัครช่วยสอนให้เขาช่วยดูแลเด็กนักเรียนในระหว่างที่เขาต้องเรียนอยู่ที่บ้านนะครับให้เขาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถมอบหมายภารกิจให้นักเรียนเข้าไปเรียนได้นะครับแล้วก็ฝึกทักษะอาชีพฝึกทักษะการประกอบการที่เหมาะสมที่สามารถทำให้ผู้เรียนได้ประโยชน์จากการเรียนรู้มากขึ้นนะครับชุมชนก็เป็นกลไกที่สำคัญที่มีคุณค่าแล้วก็มีบทบาทสำคัญในช่วงการจัดการศึกษาในช่วงที่เราเผชิญสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะครับอีกส่วนหนึ่งผมมองว่ากลยุทธ์ข้อนี้เป็นประเด็นที่ทั้งสถานศึกษาหรือระดับนโยบายคงจะต้องได้พิจารณานะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาผู้บริหารครูและบุคลากรให้มีคุณภาพอยู่เสมอนะครับในช่วงโควิดเนี่ยเราพบว่าคุณครูบางคนยังขาดทักษะในการที่จะจัดการเรื่องหลักสูตรของตัวเองนะครับทักษะที่จะพัฒนาหลักสูตรคัดเลือกเนื้อหาเนี่ยต้องอาศัยคุณครูที่มีประสบการณ์ที่พอมีความรู้อยู่บ้างเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะจัดการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยเราอาจจะต้องมีการพัฒนาครูคู่ขนานกันไปด้วยนะครับอาจจะ on the job training ก็ได้นะครับเรื่องของเทคนิคการจัดการเรียนรู้เรื่องของวิธีการทำงานกับชุมชนที่มีความหลากหลายสลับซับซ้อนของเชิงพหุวัฒนธรรมนะครับรวมทั้งทักษะการใช้ ICT เพื่อการศึกษาที่สำคัญต้องให้เขาเกิดความมีภาวะผู้นำในตนเองที่จะลงไปพื้นที่ลงไปจัดการศึกษาด้วยตนเองแล้วก็แก้ปัญหาได้เพราะว่าสถานการณ์บางครั้งที่ลงพื้นที่หรือว่าออกไปจัดการศึกษาในไซต์งานจริงๆเนี่ยนะครับเขาจะต้องหลีกตัวเองให้ได้ไม่ได้มีกลไกของผู้บริหารไปคอยกำกับควบคุมนะครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่โรงเรียนคำนึงถึงแล้วก็ใช้กลไกภายในโรงเรียนในการที่จะปรับปรุงพัฒนาบุคลากรให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งผมคิดว่ากลยุทธ์สำคัญในสถานการณ์แบบนี้ทางระดับนโยบายคงจะรับทราบแล้วก็เร่งสนับสนุนให้เกิดขึ้นกับสถานศึกษาทุกแห่งนะครับที่ในช่วงโควิดที่จะเกิดขึ้นนะครับกลยุทธ์อีกอันหนึ่งที่สำคัญอันนี้อาจจะต้องฝากไปถึงระดับนโยบายซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะทำให้โรงเรียนมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานนะครับก็คือการกระจายอำนาจให้ในการตัดสินใจไปยังสถานศึกษาซึ่งช่วงแรกๆของบ้านเราของประเทศไทยก็มีการให้แนวทางไว้หลากหลายเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่สถานศึกษาจะเลือกใช้แต่ช่วงหลังก็รู้สึกว่าจะแคบลงมาเหลือแค่การเรียนโดย DLTV ซึ่งวิธีการนี้ก็เราก็จะพบว่าเผชิญปัญหามากมายแต่ในที่สุดทางส่วนกลางก็มีการกระจายอำนาจให้สถานศึกษาได้ตัดสินใจมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้การกระจายอำนาจให้สถานศึกษาเลือกใช้เทคนิคหรือวิธีการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสถานการณ์ตัวเองด้วยความมั่นใจตั้งแต่ต้นนะครับก็คิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับและที่สำคัญถึงแม้โควิดจะผ่อนคลายไปบ้างแล้วนะครับในกลุ่มของเด็กยากจนขาดแคลนด้อยโอกาสเนี่ยยังมีความต้องการได้รับการสนับสนุนทรัพยากรทางการศึกษาที่จำเป็นอย่างเท่าเทียมเราพบว่าเด็กของเราหลายคนไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมที่จะเรียนออนไลน์เหมือนกับเด็กที่อยู่ในสังคมเมืองนะครับบางบ้านยังมีปัญหาเรื่องของเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์หรือแม้แต่ learning space ที่เด็กมีที่บ้านเองก็ไม่ได้ชัดเจนในกลุ่มนี้นะครับโต๊ะเก้าอี้สถานที่นั่งเรียนก็ยังขาดแคลนเพราะฉะนั้นในเชิงนโยบายกลยุทธ์นี้ผมว่าถ้าการมีการสนับสนุนเครื่องมือในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนหรือว่าปรับรูปแบบการสนับสนุนทรัพยากรในอนาคตให้สอดคล้องกับความขาดแคลนที่แท้จริงนะครับเพราะเรายังจัดสรรงบประมาณแบบเท่ากันทั้งระบบบางจุดอาจจะต้องเพิ่มทรัพยากรที่ไม่เหมือน
สภาพทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็น4กลยุทธ์หลักที่ผมมองว่าจะเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยสร้างความเสมอภาคให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสนะครับในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดนะครับทีนี้จากสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในช่วง2 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ลองออกแบบการจัดการเรียนรู้ผมก็พบว่ามันมีบทเรียนเกิดขึ้นระหว่างทำงานอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นกรณีวิธีที่ดีเลิศอะไรนะครับแต่ทำให้เราสามารถจัดการเรียนรู้ได้ภายใต้ข้อจำกัดเหล่านี้ได้ดีนะครับเรื่องแรกผมพบว่าการที่จะต้องทำให้คุณครูเกิดความตระหนักแล้วการมีส่วนร่วมเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้บริหารจะต้องรีบทำก่อนนะครับคุณครูบางท่านก็อาจจะรู้สึกเฉยๆกับการที่เด็กไม่ได้เรียนแต่คุณครูหลายคนก็พิจเป็นห่วงกังวลว่าถ้าไม่ได้เรียนนานๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างตรงนี้เป็นเรื่องที่ผู้บริหารต้องทำหน้าที่นะครับให้คุณครูเขาสนอกสนใจแล้วก็ตระหนักว่าถ้าไม่เกิดการเรียนรู้ในช่วงนี้เกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดปัญหาอะไรกับลูกหลานหรือประเทศไทยหรือสังคมหรือว่าคุณภาพของเยาวชนของไทยเรานะครับถ้าคุณครูเริ่มตระหนักแล้วมองเห็นว่าอยู่ไม่ได้แล้วในช่วงหมดไปหรือว่าเดี๋ยวจะเกิดปัญหาในการจัดการเรียนรู้ในระยะต่อไปอะไรเงี้ยนะครับก็จะเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นครับก็มีการปรับหลักสูตรอย่างที่ผมพูดในเชิงกลยุทธ์เมื่อกี้นะครับเราก็เริ่มมีการพูดคุยในกลุ่มคณะครูแล้วก็ปรึกษาหารือกันมากยิ่งขึ้นออกแบบหลักสูตรคัดเลือกเนื้อหากันนะครับโดยที่พยายามตั้งเป้าไปที่กระบวนการเรียนรู้นะครับให้เด็กได้มีการตั้งคำถามให้สืบค้นให้สรุปความรู้นำเสนอรวมทั้งหาวิธีการแก้ปัญหานะครับพวกเขาคัดเลือกเนื้อหาที่จำเป็นในการเรียนการสอนช่วงนี้โดยคัดเลือกเอาเรื่องของโควิดศึกษามาเป็นเนื้อหาในการเรียนนะครับโดยตั้งคำถามกว้างๆว่ามันโควิดศึกษาคืออะไรในพาร์ทนี้เด็กก็จะได้สืบค้นแสวงหาความรู้ด้วยตนเองเรียนรู้ว่ามันคืออะไรขั้นตอนต่อไปเด็กก็จะต้องเริ่มค้นคว้าหาความรู้นะครับสรุปหาความรู้ว่าแล้วมีผลกระทบต่อตัวเองและครอบครัวอย่างไรแล้วขั้นที่3ก็จะปฏิบัติตนอย่างไรอันนี้เป็นเนื้อหายกตัวอย่างเนื้อหาในช่วงนี้ที่คุณครูคัดเลือกมาเพื่อที่จะใช้เป็นประเด็นเป็นคอนเทนต์ในการจัดการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โควิดซึ่งผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าสอดคล้องกับชีวิตที่เขาเผชิญอยู่แล้วก็จำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็ใช้ให้ได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับถ้าเรามัวไปเรียนเรื่องอื่นและยังไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันความสนใจของเด็กก็คงจะลดลงเหมือนที่เราพบปะอาการของเด็กที่นั่งเรียนตามหน้าจอทีวีในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เขาเผชิญอยู่นะครับหลังจากนั้นที่โรงเรียนทำอยู่ก็คือโรงเรียนเปิดโอกาสให้คุณครูแต่ละช่วงชั้นนะครับแต่ละระดับตัดสินใจเลือกเองว่าเขาควรจะจัดการเรียนรู้ในลักษณะยังไงกับเด็กนักเรียนที่เขามีข้อมูลอยู่คุณครูก็จะมีการทำงานเป็นทีมแล้วก็ร่วมกันคิดตัดสินใจเลือกวิธีการรวมทั้งออกแบบวิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับก็ผู้บริหารก็เพียงแค่กระตุ้นส่งเสริมแล้วก็ให้เขาเกิดความมั่นใจในการคิดเลือกหาวิธีเรียนนะครับเสร็จจากนั้นก็เริ่มมีการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างของชุมชนและผู้ปกครองนะครับเราพยายามเชิญผู้ปกครองที่อยู่ใกล้ๆในพื้นที่มาพบปะแล้วก็ชี้แจงกระบวนการจัดการเรียนรู้ในช่วงนี้แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับว่าเด็กๆจะเรียนรู้แบบไหนยังไงผู้ปกครองควรจะมีบทบาทอย่างไรนะครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญที่จะทำให้คุณภาพการจัดการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ผู้ปกครองต้องรับรู้อย่างชัดเจนรวมทั้งชุมชนก็ได้รับการประสานงานในช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้คุณครูผสมผสานวิธีนะครับเราพบว่าเด็กตัวโตสามารถที่จะเรียนวิธีการออนไลน์ได้แล้วก็ยืดหยุ่นวิธีการแบบนี้ให้คุณครูได้ทำกับนักเรียนนะครับซึ่งก็พบว่าเด็กม.ปลายสามารถที่จะเรียนออนไลน์แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับคุณครูได้แบบ2 ทางอย่างชัดเจนสามารถควบคุมกำกับการเรียนการสอนได้มีคุณภาพนะครับติดตามความก้าวหน้าของการเรียนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ผ่าน Google Classroom อะไรพวกนี้ได้ชัดเจนนะครับอันนี้คือส่วนที่เด็กโตแล้วก็เด็กมีความพร้อมนะครับ
แต่อีกส่วนหนึ่งเราก็ยังต้องจัดทีมคุณครูที่จะเข้าไปสื่อสารให้ความรู้แบบออฟไลน์กับกลุ่มเด็กที่อยู่ตามชุมชนตามกลุ่มบ้านต่างๆเพื่อที่จะให้เขาได้ไม่ได้หายขาดจากการไม่ได้เรียนไปนะครับแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่รอบๆโรงเรียนนะครับเนื่องจากโรงเรียนมีจำนวนนักเรียนไม่มากก็สามารถที่จะใช้วิธีการนัดหมายนักเรียนเข้ามาใช้ทรัพยากรที่โรงเรียนได้โดยที่มีคุณครูชุดนี้ที่จะคอยแนะนำช่วยเหลือให้ใช้โรงเรียนเป็นสถานที่เรียนรู้ได้นะครับเป็นกลุ่มเล็กๆทีละกลุ่มหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนเข้ามาที่โรงเรียนนะครับถ้าเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่การเข้ามาออนไซต์ในช่วงที่แพร่ระบาดหนักๆก็จะต้องระวังแต่เนื่องจากโรงเรียนของผมเป็นโรงเรียนที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็การแบ่งกลุ่มผู้เรียนเข้ามาเรียนในกลุ่มเล็กๆก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เราได้มาจากโรงเรียนใกล้ๆในกลุ่มเราที่มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับคือการต้องลงพื้นที่แล้วก็นัดหมายนักเรียนเข้าไปเรียนในชุมชนหมู่บ้านซึ่งก็ได้ความร่วมมือจากบุคลากรในหมู่บ้านที่จะมาเสริมเพิ่มให้คุณครูทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เกิดเริ่มมั่นใจว่าบทเรียนที่เราลงไปสู่นักเรียนนั้นมีความหมายมากขึ้นเด็กได้เรียนรู้จริงๆนะครับผลจากการจัดการเรียนการสอนในช่วงที่ผ่านมาเราก็พบว่าการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นของเด็กเกิดขึ้นอย่างหลากหลายนะครับทั้งการปฏิบัติจริงทั้งการพบปะกับคุณครูนะครับทั้งการเตรียมตัวที่จะอยู่กับโควิดในอนาคตของนักเรียนนะครับแล้วก็มีการเตรียมการส่วนต่างๆไว้อย่างต่อเนื่องครับเด็กกลุ่มนี้เรียนโควิดศึกษาแล้วคิดต่อว่าถ้าเกิดเปิดเทอมแล้วเด็กๆจะต้องแยกกันกินข้าวเนี่ยเขาบอกว่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของเศษอาหารเยอะเขาก็เลยคิดโครงงานจากเนื้อหาที่เรากำหนดเมื่อกี้นะครับเป็นทั้งขยะกำจัดเศษอาหารที่จะเอาไปฝังในดินแล้วก็สามารถที่จะให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กคิดจากกระบวนการที่เราออกแบบไว้ข้างต้นนะครับถ้าเด็กได้ฝึกคิดฝึกค้นมาแล้วเราจะแก้ปัญหายังไงมีผลกระทบจะแก้ปัญหายังไงเด็กก็สามารถที่จะแสดงผลการเรียนรู้ให้เราเห็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นถังขยะที่เขาคิดขึ้นเพื่อที่จะแก้ปัญหาเศษอาหารตอนเปิดเรียนนะครับเด็กกลุ่มนี้ก็รู้ว่าพอเปิดเทอมหรือว่าในอนาคตจะต้องใช้สบู่ล้างมือเยอะมากเขาก็สืบค้นวิธีการผลิตสบู่จากวัสดุธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่นมะกรูดมะนาวที่มีอยู่ในพื้นที่แล้วก็ให้คุณครูช่วยแนะนำในการผลิตนะครับเป็นน้ำยาอเนกประสงค์เป็นสบู่สำหรับล้างมือในช่วงที่จะต้องเปิดเรียนอันนี้ก็เป็นผลงานอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียนรู้จากกระบวนการนี้นะครับเด็กกลุ่มนี้บอกว่าถ้าจะต้องให้นักเรียนนั่งห่างๆกันในโรงเรียนจะต้องทำอย่างไรเด็กก็ไปหาวิธีโดยใช้ต้นไม้วางนะครับเราก็เห็นว่ามีหลายแห่งที่เขาใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายกากบาทบ้างใช้กระดาษไปติดบ้างแต่เด็กกลุ่มนี้เลือกที่จะขยับกระถางต้นไม้มาทดลองเพื่อจะบอกทุกคนว่าให้นั่งห่างๆกันครับอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่เราเกิดขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับทำให้คุณครูเรียนรู้ว่าเราจะไม่ต้องสอนให้เด็กรู้แต่ต้องให้เรียนรู้มากๆคุณครูปรับจากคอนเทนต์มาเป็น learning process มากขึ้นนะครับแล้วก็เราก็พบว่ากระบวนการของการให้คุณครูได้คัดเลือกเนื้อหาที่จำเป็นและสำคัญเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราในสถานการณ์โควิดจะต้องเร่งดำเนินการกันให้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของเราเองนะครับผมคงจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิดให้กับทุกท่านได้เพียงเท่านี้นะครับหากมีคำถามในอนาคตก็ขอเรียนเชิญได้ฝากไว้นะครับขอบพระคุณมากครับ Thank you very much, Mr. Suprachuk Piasant. Now we are going to learn about the experience from Singapore. Ms. Beatrice Chong, Curriculum Planning and Development Division 2 of Singapore, please, over to you. Hello, everyone. And my name is Beatrice, and I send greetings from the Ministry of Education and from Singapore. Very warm greetings to all of you. It's a great privilege to be here this morning to be able to share some thoughts with you
on uplifting our students in learning, and I would like to thank the organizers for inviting me to speak at this Equitable Education Conference 2020. I do need to send my regrets and apologies that I will not be able to join you in the Q&A later. But to compensate for that, I have prepared a deck of slides, fairly hefty and fairly wordy than usual, with a lot more details on some of my sharing, which will be quite quick. And if you're interested to learn a little bit more, I hope those stack of slides will also be useful to you. So my sharing this morning on uplifting our students in learning in the context of Singapore, there will be two areas, two large scope. One is, of course, about some of the enabling strategies we use to uplift our students in learning. And the other one is a little bit more contextualized in today's situation, which is in the COVID-19 pandemic situation. How do we continue to help our students to learn? I'm going to use the word disadvantaged students here very loosely. Different people will have different definitions of it, but generally I will talk about a broad range of students who may not have the kind of home support and environment to help them to thrive, students who may be considered as low progress learners, or some students who may need greater educational support. So I'll use that quite broadly and loosely here. I would also just like to share and contextualize that the examples I use here are all based in Singapore. So, you know, it's contextualized in every society, and every country will have its own social, political, cultural, economic context. We do not presume that many of these strategies could easily be replicated. It really depends on the society, but we are willing to share. And just as we are willing to share, we are also very willing to learn from other systems and continue in this whole journey of helping our students. So these are some of the broad philosophies and beliefs we have about our students. They may not always be officially phrased in this manner if you go to the Ministry of Education website, but these will capture what we believe in our students, that they deserve access to quality education regardless of starting points. And I know that many societies like Singapore is also grappling with the issue of social inequality and social mobility. And we want our students, regardless of their starting points, to be able to build a strong foundation, to have the skills, the knowledge, the values, the dispositions to be able to thrive in a world that is increasingly more complex and changing, and more importantly, to find their identity and to understand that each and every one of them is significant in life. And we are not talking only about jobs or what they do, but really in who they are, and find life to be a purposeful one. So with all these philosophies, they undergird our enabling strategies on what we do to help our students to learn. And these are broad strategies that are applicable to all students, but of course there may be specific details, specific programs and policies that will cater to students who come from more challenging families. I've largely put them in two baskets: the more curricular related strategies, things that we do to help them to learn, assessment policies, customizing curriculum, and also other enabling strategies in the system that will be able to give them the opportunity. I will not belabor some of the specific points here, but I would just make three general points. Now, first of all, these strategies need to work together. So they in themselves are not a silver bullet. They will not resolve everything. Even as they work together, there is no guarantee that they will always have the outcomes that we ask for. Situations are complex, every child is unique, and every situation could be different, but they work very closely together. And because we recognize that they need a lot of coordination, the Ministry of Education of Singapore has also set up a special branch called the Uplift and Education Support Branch in recent years to oversee and coordinate this piece of work to help our students who are more vulnerable and disadvantaged. Now, number two, within each of these enabling strategies, there will be specific policies
specific programs and specific practices that may shift according to the seasons and what is necessary to help our students learn better, what is necessary according to the changing context. So for example, Singapore streams its students after primary school into 3 broad streams in secondary school. And we have allowed over the years certain flexibility for our students to be able to take subjects from another stream at a more demanding level. And come 2024, our system will be moving away to what we call a full subject-based banding, where students will come into secondary school and regardless of abilities or aspirations, they will be in mixed form classes. They will learn together, they will learn certain subjects together, and then they will take individual subjects, academic subjects based on their own strengths, interests, and aspirations. So these are the tweaks that we have made along the system, and the full subject-based banding is a significant shift in policy in the Singapore education system. And the third point I'd like to make is that amongst these strategies, you will have those which are internal to the student and those which are external to the student. And they both need to work together, because you can have a lot of external strategies in the system that provide opportunities, flexibility, and porosity. But if the child is not able to be driven or have the skills to learn or to take advantage of these opportunities, then they will not be able to maximize his or own potential. So therefore, if you look at some of the curricular related strategies, one of the things we have put great emphasis on is about values, about helping the child to learn the life skills, the social emotional competencies, so that he or she can learn and learn for life. So we all know that school is a very important institution for the holistic development for our children. The parents understand that, society by and large understands that too. Therefore, when the pandemic of COVID-19 hit the world, I think there were many hard decisions to make about whether we should keep schools open or not. And many societies and countries have to make their own individual decisions. For Singapore, I'll just set the context very briefly. We try to keep schools open as long as we can without compromising the safety of the children. But when the nation went into a national circuit breaker, starting from April, all our schools also went into 1 month of what we call home-based learning, where they learn from home. And as of 29th of June, all our students will be back in school. There was a month of phasing in. We understand and we know that while home-based learning has its benefits, it is not a substitute for face-to-face learning in school. Because ultimately education is a social process, and our students, and there are certain aspects of education like values education, more applied experiential type of learning, interaction with significant adults and with their peers cannot take place without that physical, or at least it will not be optimally delivered without that physical face-to-face interaction. And we do know that if schools continue to close for a prolonged period of time, it will have a negative impact on our students' well-being, as well as aggravate some of the social inequalities. Students from more vulnerable homes may not have the necessary home support to be able to learn well on their own. And therefore, we can see there's a greater learning divide between the groups of students. So the question is then, how did we, as we went into home-based learning and into the national circuit breaker, how did we help our students to learn, especially our more vulnerable students? And I'd like to share 3 reflection points and key takeaways from our experience in Singapore. The first one is that in order for this to happen, there needs to be a lot of intentional forward planning and investment of resources. I must say that in Singapore, we had learned lessons from the last pandemic. More than 10 years ago, we were also hit by SARS, and then to a lesser extent by H1N1, and that also caused schools to close for a period of time. And I must say that during that time, Singapore was certainly less prepared. I was a young teacher at that time, just beginning in my profession, and I remember doing hard copy worksheets for my students and sending them by mail.
But over these 10 years, we have also learned our lessons, and we have put in place structures and systems to ensure that we are more prepared for some of these. And you can see from the slides that I've shared, things like greater and easier digital access for our students at subsidized rate. But something that is quite milestone for Singapore was that in 2018, we rolled out what we call a student learning space. And this is an e-learning portal that is accessible to all students. And therefore, all students, regardless of background, will have access to quality curriculum-aligned resources that are developed by the Ministry of Education. And this portal is instrumental in helping our students learn during this period of home-based learning. But even though we had over the years put in structures in place, we also need to continue this process. So when full home-based learning was declared in this year, in the month of April, we also needed to ensure that all our students had access to digital devices. And the Ministry of Education, through the schools, loaned out close to about 20,000 laptops to our students. And it's not just the laptops, we also work with telcos to ensure that we loaned out about 1,600 dongles so that they could access e-learning from home. The second key takeaway is that meaningful learning can take place. It can take place online. Distance learning can be meaningful. Of course, it will not be a full substitute for face-to-face teaching and learning. And our teachers rose to the occasion, and by virtue of necessity, the entire system accepted and went on mass digital learning almost overnight. I wouldn't say that the experience was smooth or easy. Some of the teachers who were not so adept with technology had to learn along the way, learn how to use virtual platforms. Other teachers came to help them. So there was a great deal of resilience among the fraternity to continue helping our students to learn. Of course, when it comes to assessment, our mid-year exams were cancelled. We had already, through the year, progressively cancelled mid-year exams for some of the levels, but there was one fell swoop, we cancelled mid-year exams for all levels. So there needs to be a way to purposefully also assess that our students are learning. And that is where assessment for learning and assessment of learning through different modes come into place. And our teachers also use a variety of methods, whether online, to check in on the students through the use of assignments, also got the students to do assessments, self-assessment on their own. But I think the key takeaway from this is that providing digital access to the students is only one part of the equation. The other part of the equation, and that is something very critical for the Singapore system to do, is to help our students to learn how to learn. Increasingly, students who are able to navigate self-directed learning on their own, a lot more comfortable with different modes of learning, a lot more independent and able to navigate different platforms, will have an advantage over students who may need a lot more support. So it is important also as part of digital inclusion, not just to provide the device, but also to help our students to learn digital literacies, as well as how to manage some of these new learning skills online. And a certain responsiveness in the system is necessary so that we can always troubleshoot. We were all in this together very quickly. There were many key learning points. I wouldn't say that we had everything packed down or we were fully prepared. We were also learning along the way. So it was very important to be able to keep feel on the pulse on the ground on how home-based learning was taking place, and also be responsive enough to make some of these tweaks and changes and to support our students better. So while all students were on home-based learning, the schools remained open. And it remained open because we know that there will be students who may need to come back to school, our higher need students, who may not be able to be well supported in home-based learning at home, who need a lot more supervision, who may not be able to learn online well enough. And the teachers were monitoring this. They knew their students well. They invited some of them back right from the start to do their learning in schools. There was food for them.
They will make sure that they were looked after. There were programs to also engage them. And along the way, we felt that there were certain students who were not coping so well with home-based learning, especially some of the younger children with literacy challenges. We invited back to come back to school where the teachers will be able to help them continue with their learning. So COVID-19 is a devastating event, and I think it has devastating consequences on many societies, and it has disrupted the way we do things. And I do believe that many societies will also experience a significant amount of challenges and hardship, even as we continue to live with the virus. But if there are certain silver linings from COVID-19, I think it has brought about a greater clarity in the education system on what we needed to do, and help us to remember our focus on what is important in teaching and learning, what is important to help our students to be future ready, and help us to remember that there are students who may not function or who may not thrive under these circumstances, and they cannot remain invisible. They cannot remain unseen by us, and we need to have a greater sensitivity to their needs, even if they do not articulate it. So in the Singapore education system, it has also undergone a certain amount of disruption, and now the great imperative is for us to take the best of what we have learned from this entire experience and to continue to strengthen the implementation of some of our reforms and to make learning engaging, meaningful, future-oriented, so that we can continue to help our students, regardless of their backgrounds, to learn well. So thank you very much for your time, and I hope that the sharing has been useful to you. And if you have any queries, feel free to contact us at the Ministry of Education, and we can continue the engagement. I wish you a very fruitful conference, and I wish you many edifying conversations and edifying fellowships forged amongst all of us here. Thank you. Thank you very much, Ms. Chong. Thank you very much once more to all of our distinguished speakers for sharing today your fascinating experiences and valuable knowledge. Thank you. Next, I would like to open the floor for question and answer, Q&A. Thank you very much to all of our speakers once more, and thank you, all of our participants, for joining with us in this session today.